want, mi love, and cheese a gwaan. Cheese a too mouth, yuh know. 'Cause Cheese nah support, look even, Cheese a go just talk it by like seh, yes, look, expose dem because Cheese look, dem look the clout. She want the clout and the hype. So that's why, if mi fi call Cheese right now, yeah, Cheese bring down the cookie, 'cause mi and Cheese a bestie like that, we tight like that. Mi and Cheese cool too, that's why mi a tell her seh mi always over Cheese live and watch Likkle Kev. And so come mi follow him now, 'cause the story with Silent and something, but mi never, mi remember him now, 'cause he never look, he look likkle bit, likkle bit better than when we live look at Jamaica. He don't look likkle bit better, 'cause mi know him come up and Cheese deh full of filter, no bloodclaat. Yeah. Mi seh him full of, right now mi up on mi film, mi nuh have on no filter. Alright, come back when yuh done. Yes, mi love. Just like that, we nuh laugh at the truth. Some of dem gyal weh deh follow mi love, unu pussy big. Just the truth, mi love. Unu fi accept unu pussy big. And battyman a fuck unu too. And the things dem, mi love. And if a no woman weh a follow him and seh expose, because battyman used to fuck out unu hole and unu hole shit up. So unu feel hurt and no bloodclaat self, mi love. That's how unu deh gwaan so. Move unu nasty bloodclaat and go, unu fi go down with him too. One big funeral, we unu go down inna the same bloodclaat. One big, what yuh call it? One big tomb. We a dig. 'Cause we nah dig no pipe, he dig up the ground, ground much him time bury all a unu. One big hole we a dig and dash the whole a unu inna it with Likkle Kev and cuss Castle unu. We not even a Castle unu alone dirt. Unu fi bury like a dog. Suck unu mother. And go away. No love. Careless gyal dem, dem a some sell pussy gyal. Don't even sell pussy. Some gyal seh, gyal some dirty gyal, some gyal gotta make we down pussy. 'Cause fi dem pussy inna dem bloodclaat for dem gyal walk with dem. Gyal dem weh entertain Likkle Kev, fool like she. Fool, fool and dunce. Wicked people dem. Mi nuh like people like dem. Dem can't expose people. Whether dem a battyman undercover or anything, dem nuh supposed to expose nobody. You don't have that right. You don't have that power. We have to expose dem and bloodclaat expose John Crow. And then we know it feel. Like how Spice seh, I feel a way. If you want to talk about people, people up on my bloodclaat agenda, mi a celebrity. You seh yuh a bloodclaat tranny. You seh yuh a tranny, hoi. Yes. So, mi a go seh, nah, whatever, but when you was a gay man long time, mi never know seh Ding Dong dem did know though. And dem real woman yah today, dem terrible. Yuh see Shanti, 'cause guess what, dem real woman follow Likkle Kev, and this Likkle Kev nah wear no nice clothes. She nah wear no human hair. Dem can't stand dem two likkle human hair, man. Bad to bad, unu a cheer fi her, mi love. Give her some human hair now. No, wait, wait, wait. You know, when the live get festive, other day, Likkle Kev pull off him bloodclaat synthetic wig, one gold and black wig, mi seh, bumboclaat. Listen to me, man, people, yuh try to push bloodclaat, man. Not even Yuh a go kill mi. Not even mi seh not a bumboclaat. All a dem money dem weh yuh a talk, and that's why now mi stop believe. 'Cause mi a seh, Likkle Kev, how yuh pay 8 grand fi di house and yuh can't order one $250 wig off a Amazon? Okay. One likkle Brazilian wig. Even pon AliExpress, yuh can go and get nice human wig fi buy. Human, mi this man want mi wig off a Amazon and a human and a Brazilian, a bloodclaat front and clothes and thing, a $110 and it stand good, it steady, no bloodclaat. Oh, wow. But I think maybe mi nuh wear brand clothes and him seh mi cheap and clean, but mi, A Faces and Laces she want get here from. She can't get it 'cause Spice hate her no bloodclaat. Listen to me. A mostly rapper yuh see inna bloodclaat designer clothes and gyal weh have dem nice big job and so. Mi nah go brag bout it. Mi man, if yuh see mi a one day, yuh are, a mi man buy, yuh know mi. Exactly. And nah, bloodclaat buy mi, I got, hey, cheap and clean, baby. Overseas, yuh know, see mi seh on mi website when mi shop off a. Yeah. What mi seh? Mi seh alone synthetic hair di woman wear, mi love. Be a synthetic bloodclaat wig she wear and seh she hot. Dirty batty boy. Mi see it, but mi see it on him page. That the part deh nuh lie, mi sister. True a page. And that mi seh, mi still in here, sell fuck fi thousand can't buy one bloodclaat. Yuh can't come out at $30 with dem. Then no man nah fuck again, no thousand she trick unu. A page trick, trick, trick. Dem battyman live inna fairy tale lifestyle. No, no, mine. You don't know mine. A mine it. Yeah. How you? A mine, like I'm bucket to party from. That time first thing mi seh. And the one thing man, you give me done. And him a gwaan, and him a gwaan, and him a gwaan. Last night and kept back. Come fi us to have it. Yeah, shake up your head, shake up your weave. And when you pull off your weave, your bloodclaat hair not even cane row down under it. You ain't going with nothing. Look, Kev don't look nothing like a batty man. All a catch running. Mi have my batty man friend dem, and mi know when money a spend. Look, Kev more, look, Kev more water, water, no bloodclaat. And yuh nuh see mi bloodclaat friend red dress other night, Berry? No. Yeah. Mi love a red dress deh. Look, Kev can't wear the clothes deh. Yeah. Yeah. And mi a go wear it back soon, mi love, 'cause mi never take no picture in it and post it and the things. Mi a go wear it back soon because she want mi birthday and so, mi love, and then the people ever get to turn up, fi turn up mi party because, yuh know, through COVID dance and dem get caught up inna the other things. But last night dem come in a bungalows and blog, we just take out the rest. Makeup sit down, but mi a tell yuh seh British makeup sit, baby, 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 your face beat in a one part, mi a tell yuh. Yeah, if yuh come out, bloodclaat, dem run through up in the road. Yeah, mi love mi friend do mi face, mi birthday, mi love, I love it. With the little red, I put mi wear red over mi eye. Mi love your dress, and mi love British makeup. With what? Most of all. First time mi put it over here up, sometime mi I want open back dress inna the back of the dress up, but through the ear, mi like the ear and I go see it. Yeah. If yuh want mi red dress. Look, look, look good, yuh know, no bloodclaat. British, I want the bandage dress, baby. Oh God, the dress go and yuh see gyal, yuh sit down pon mi now. Mi have one, yuh know, but mine a cream. Strawberry and one a cream. My bloodclaat, good, good friend dem. Mi have one a dem dresses like British, but mine a cream. Yeah. Yeah, mi see it in a Dirty batty man, mi a cuss now, mi a cuss now. Dirty batty boy, Kev. Yuh haffi wear good dress like dem yah weh got dry cleaners. We nah talk dress weh put inna machine and wash a bloodclaat. Mi go over him page and mi look, mi look pon unu, yuh know, and then mi go over him page and mi seh, but oh, likkle Kev see a toes a fuck. Mi nuh see likkle Kev no. She talk bout the gyal dem nuh wear human hair a bloodclaat. One thing with dem yah batty man yah from Jamaica, we a wear human hair and good Right, true. Pieces, no bloodclaat. Right, true. Yeah. Mi nuh see likkle Kev inna no one nice likkle Yuh nuh haffi wear brand, yuh nuh haffi wear brand fi look good a bloodclaat. I mean, tell every clothes a clothes. Over there in Jamaica, we can't afford the things that the gyal dem, good gyal dem, one suit and we get that no bloodclaat. Right, that's all. Good hair, good ears, good nail. A foreign we come, come mash up girl. And we down Jamaica, we make crazy money. A true we inna the wrong country. Yuh hear, Shanta, yuh know that we inna the wrong country. We inna the wrong country, a bloodclaat. And the right money we nuh find, and the right, we know how fi get around a Jamaica and find we money. A true we nuh know how fi find the bloodclaat money inna dem the country deh. 'Cause we, sometimes dem not even chat the language we chat. We a chat seh good day. We ever bloodclaat hot. Hot is not a bumboclaat and sitting there now is a attitude. It haffi inna yuh. She freeze dem. Exactly. Yeah, of course, it inna yuh, 'cause guess what? Yuh coulda have 99 bloodclaat clothes and yuh don't know fi put dem together. True. Mi a tell yuh, mi know a gyal weh have the whole bloodclaat, three, four closet a clothes and can't put dem together. One gyal, dem can't put it together fi look good. She a jump. Mi and mi dress brand bloodclaat new. Mi did the same day mi dress by the same night mi wear it. Mi man a call mi, hold on. All right. Weh mi period a come. Look, if I go expose dem fi unu. Red dress hot bad, mi a tell yuh, Jackie. Mi love it, yuh fuck mi. I go cut it. I go buy the next one. The next short one. If yuh go fi it. Alone red mi deh wear. Danger. Yuh watch yuhself a ground. Mi spirit that, yuh know. I'm not spiriting, you have two body. Yeah, four. They have four. See me? Sister. See, sit there with confidence. With confidence. Yeah. A it mi a seh, I said, no man, mi know, mi know, mi know, mi know batty man like nice things and sitting. So how yuh seh yuh blackmailing Silent Rivers fi 1,000 US? Ah, when mi look, mi nuh see yuh have on one nice dress, yuh nuh have on one nice lingerie, yuh nuh have on, I must see only him drawers mi see pon him tan good other day. One pink drawers weh yuh have on. Yuh nuh stay good, yuh nuh stay inna nothing, baby. Man. So when yuh have that baby man dem like that, baby, next time get yuh money first. 'Cause so sell fuck, but yuh haffi mek sure seh yuh get di money before di bwoy dem run off. Him nah sell no fuck. A pray fi fuck him. That's why him torment straight people. Yeah. Mi advice him, although mi nuh sell fuck. But baby, when yuh a demand money from man, yuh haffi lock up yuh pussy tight first and hold out yuh hand. Like yuh blind. Please, I'm begging, I'm blind. Yuh haffi hold out yuh hand. Him nah go lock him pussy, mi love, 'cause him nuh born wid none fi lock. From him born, him batty all open. Bumboclaat. Yuh haffi lock yuh hand, push out yuh hand. Hey, mi see him all pan, hey, mi a see him all pan Twitter, deh fuck some man raw, no condom. Bumboclaat. It terrible. A stop him, him come fi wreck and destroy. Yeah, somebody seh, but him expose people weh mi know and him nuh get no pay fi it. So di people dem, so this is di person weh expose weh yuh know, mi love, dem gay or they are not gay? Yuh supposed to get yuh money inna some kinda way. And yuh a call Ding Dong and Ramesh name. A nuh Ding Dong and Ramesh, brother. But tell her what exactly what Kev do. Nuff a these man don't know seh him a man. Dem go to him and dem do whatever and di things dem. Yuh understand? And yuh know, when a build conversation, yuh reach out to a distance, yuh know, di man dem, yuh know, yuh reach a distance, yuh know. When di man start drift weh now, dat a been use di video. Yeah. Seh di man seh, "I'm gonna expose it if yuh don't want to expose." Him seh silent ravers do. Him seh silent ravers tell him seh him a go bathe and come back. And him a call him back. And him never call him back. See, di lady seh di people weh expose dem, none a dem a nuh gay. Dem haffi go do something to him, mi seh. No. Actually, really? Listen to mi, dem a gay. Anybody weh bloodclaat look pon likkle Kev, 'cause Kev nuh nice like my bloodclaat friend. Berry, mi coulda look pon yuh and mistake bloodclaat yuh. Mi cyaan mistake likkle Kev. Likkle Kev coming like that. Yuh never watch Avengers and see rock bloodclaat man. Look pon likkle Kev and How yuh think people can know seh a bloodclaat mi have a voice, 'cause mi nuh have woman voice? That's it. 'Cause mi go inna street, or dem look inna street inna woman clothes. But I know seh a be, but if mi talk, dem will know. 'Cause mi nuh have di woman voice, 'cause mi nuh change my voice, 'cause mi a batty man, fi change my voice, 'cause mi nuh entertain nobody straight. Yuh a British face, two a unu face look like a gyal, no bloodclaat, and mi coulda mistake unu. So don't tell mi. Dat part deh, dem know. Dem bloodclaat have dem batty fetish. That's just that. Let mi tell yuh something, let mi tell yuh too. Yuh see some a di real woman dem too, some a di real woman dem gi di bwoy dem name. Yeah, fi go find dem. Yes, pon her page, yeah. Find dem out and mek dem do di things dem, and she will pay dem, but she want money from di bwoy dem, and di bwoy dem nah go pay dem. Yeah, somebody, di real woman set up, yuh know, pay him fi do it. And let mi seh, just like di prank call, 'cause so dem pay him fi do it, Marvin, yuh know, di call, yuh know. And when him call Marvin, Marvin pick up seh a man, yuh know. Mi nephew wid di prank call, I want woman, him want girl first call mi nephew and then him jump pon it. Di live. And mi nephew end live, then him seh him go expose mi nephew. A dat him do. A seh him stay, man, at dat time, at dat time, I'm sitting. And mi nephew send him bare video. And then she know seh, no, if I fi come up wid him, yuh know, a man, dem go seh a batty man, because him a batty man. Yeah, but he wasn't quicker than mi nephew, a bloodclaat. Mi nephew jump off a live and start sending bare video and shoes. Dem seh, "Pussy, mi kill yuh." No, war. Him too terrible, dem go kill it soon. If likkle Kev live out, if likkle Kev live out this a era to rasclaat, a nuh dead, God good. Memba mi tell yuh. 'Cause yuh never know what a man a plan fi him. If yuh run fi yuh life a Jamaica and fi live freely, a nuh so yuh fi go about it, baby. Exactly. Yuh run fi freedom and a so freedom go. Freedom don't go so. Yuh see how much him batty man a Jamaica dead. We a lot. Dem go kill dem. Anytime no straight man go to dem now fi fuck and something, dem go mek sure dem kill dem. Kill dem. And dem nuh want it come out. Yuh know dat, Berry? Yeah. Any straight man go grind wid a batty man right now, town and Mobay, dem go murder him first. And dem go mek sure seh him nuh need fi talk. A lot a dat mi seh to a lot a people dem a mash up, mi love. Exactly. 'Cause mi a tell yuh seh, bwoy, likkle Kev fi just dead out and done. Because right now, mi love, di people dem life inna misery. Yeah. And if dem a gay, dem life inna misery. Yeah, because one and Silent now, yuh know seh a two things go happen. Yuh haffi run and lef Jamaica or somebody go shoot yuh. Him nuh deh a Jamaica. Oh. Him wi get asylum inna any country weh him deh, but wah Silent Ravers fi do now, call out di rest a batty man dem weh him know inna di bungles and send out di things dem wid dem, mi love, and chat out di things dem. Him get asylum? Mi seh him go, him can seek it and get it. Yes, and dat mi seh him better lef Jamaica. But dem seh him nuh deh a Jamaica. Him nuh deh a Jamaica, a one foreign country him deh. I think a England dem seh. A England dem seh him deh. Father Logan. Oh. He arrived just last night, traveling to Winnipeg. That's good. Him nuh deh a Jamaica, 'cause yuh know dem stay out there, mi love. Oh, one girl pon di live seh Likkle Kev a woman voice, 'cause first time when him hear Likkle Kev, him think a one woman. Mi nuh find dat as a woman voice, so mi nuh know dem have woman voice. Mi used to work straight man, mi love, and when mi work straight man, a money mi get. 'Cause Likkle Kev talk up inna him nose. Berry, Berry, when yuh took hormones, it mek yuh talk like woman, yuh know, and it mek yuh breast grow also. Yuh have anything your body can change, your voice can change. Yeah, but the hormones help mek yuh body change. Hormone nuh change yuh voice, daughter. Nuh change yuh voice. Like, mi go a doctor already fi do hormone treatment, and dem tell mi everything. It don't change yuh voice. 'Cause mi ask, but it don't change yuh voice. It just change yuh body and yuh muscle dem. It draw down yuh muscle dem, so yuh muscle dem can look more like feminine, like yuh look like a more female. And when yuh voice can change if yuh shave down di sitten weh deh yah so, di Adam apple, and dem haffi scrape some sitten. Dem haffi scrape some sitten inna yuh throat. A surgery, a full operation. Yeah. Dem haffi scrape some sitten inna yuh throat, and either dem tek out di Adam apple or dem can shave it. And a 50-50 chance, yuh know, yuh can come back and can't talk none at all. Yo, I had a trach, mi did have a finer voice than this. I had a trachea when I got cut, when mi get hurt, after mi have a trachea, my voice didn't come back fine. 5 months. Mi have a friend, yuh know Alicia talk fine and so, very Yeah. fine, like screamy. A so mi talk. Since mi do di surgery, when mi do it, mi voice never come back. Yuh get a different, di voice sound different. 'Cause mi used to talk soft and mi just turn brawling. Mi used to talk soft. Yuh know, back in di days when batty man used to work straight, man used to work dem pon phone, and mek di straight man dem work dem money and send to us and come give dem a, Yeah, and dat sitten mi used to do. And credit. Dat nuff batty man mi know used to do. Dem never used to like do video call and fi blackmail, no. Dem talk to dem like a man over di phone, dem fall in love, dem send how much in 10,000, 25,000. Anywhere yuh deh inna parish, anywhere yuh deh inna Jamaica, inna parish, dem send it come give it to yuh. But mi seh yuh never used to sell fuck a Jamaica amount him used to sell. A lie. A lie she a tell. She fuck out her batty like a dog. Like a New Kingston. Yeah, pussy dog. Hey, somebody a cuss him. Berry, a why yuh have it? A mi and British a mi next friend. But because dem know him, di British dem know him from Kingston, dem know him, yuh know, mi nuh know him. No, mi nuh know him from Kingston. Where him from? Mi nuh know him none at all in person. No, none at all. Mi nuh know him in person. Rachel, we know her. Rachel, we know her. 'Cause when mi come up, mi nuh know her in person. Or maybe mi see her on internet, mi see her pon. When she used to do Facebook and so. Maybe mi see her and mi see her, she can, when mi move go town and mi used to go New Kingston and so, mi never see she yet, so mi never know she. Mi know di rest a batty man, di rest a dem, mi can tell seh mi know dem, but she, I don't know. Mi never see her in real life. One a dem name mussi Destiny a cuss him. Ah, she fi go dead. We like get at the goat name, babe. Ah, she fi go bloodclaat. 'Cause mi never know seh batty man coulda favour one animal so to bloodclaat. 'Cause if yuh look pon dat, di one deh a living goat. One bloodclaat, what did you want? Destiny look good. A goat head. Destiny look like a somebody. Ah, she mek mi nuh drink goat head soup, yuh know. Mi look pon Destiny dirty mouth. Destiny ugly inna bloodclaat and him mouth clean up. Yuh can look pon dat deh. Mi. Mouth stink, yeah. No, mi seh one a dem a cuss him. Him can't cuss nobody. Destiny ugly. Destiny a look a hype and him nah get no hype. And several times she come off from mi love, mi look pon. Mi a give her one inna last year. Mi give her a likkle 5 minutes fame. And mi do every time she come at mi, mi nah look pon bloodclaat she. 'Cause mi nuh want nobody go sleep and tell mi argue wid damn bloodclaat ugly creature like a dat. Can't be cruel. Ugly and tacky and careless. Only thing a goat can do a mi. Yeah, 'cause mi tell dem, mi seh, listen to mi, mi never ask my bloodclaat girlfriend wah him think bout this. Mi seh, listen to mi, my friend nah go hide nothing from mi, my sister, matter of fact, nah go hide nothing from mi. If bloodclaat something nuh right, it right, and if it nuh right, yuh go wid it. Man. But him a come, but him a come. Yuh waan be woman, man? Hey, mi a tell yuh. Hey, God fi up and come fi work, like yuh some batty man, yuh know, dem fi dead, yuh know, man. 'Cause Destiny nuh serve no purpose pan God land. Yuh try look good. She nuh mek no sense. She ugly. She ugly, and mi know a nuh God create it. Dem seh God create di we, and a nuh God create it. Nobody can tell mi seh God create it, 'cause God nuh wicked. 'Cause if even God create him, God must seh sleep to bloodclaat when mek mistake and mek feel face. 'Cause di first head mi see Favour waan have goat wid a fish mouth. Him have a fish mouth and a goat head inna one. When, go, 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 Chantel, go pan him page and look pan him picture dem and tell mi if a lie mi a tell yuh. Just picture one goat and picture one fish mouth and look pan him. A fish and goat inna one, mi love. Hey, dem, she even can bloodclaat, Favour donkey, all donkey too, exactly, a donkey face, everything inna one. Hey, him can talk now, yuh know, 'cause dat Jamaica, mi see dem beat bad mind now, time bloodclaat. Mi seh one real woman, some real gyal, yuh know, some real woman. And him talk like him bad so. Bad mi rass. I meet him and bust up him bloodclaat wid mi hold him. Wait till mi only go hear bout it. Bumboclaat. Mi only come here, mi have some business fi give her, and I go give her some bloodclaat lick. When mi done wid him, I have to put dem send mi a prison. Bumboclaat. No, so when do you? Mi and him argue, and him come pass him place wid mi, like seh mi and him a size up. A come tell mi how mi nuh look good. How mi nuh look good and how mi nuh this and mi this and mi that and mi ray and mi tell like, yuh know about bloodclaat. Mi hot long time, mi born a hotness. No, no, she, a fi her page. She never know. Pull up on her photo. And dem talk all these things, mi love, and like, yuh know, I mean, I know each other from now, yuh know. She a talk bout mi like seh she know. Mi nuh know any person. Dem, these people, mi nuh know dem, never see dem yet. Mi nuh know. Yeah, yuh know. So dem a go now bring down it. Dem a bring yuh down and him nuh know yuh. 'Cause dem grudge mi fi mi title, 'cause mi a queen and people love mi, and di fame mi have and people love mi naturally, and di things dem people give mi naturally, and dat dem want, so dem hate mi fi dat. Yuh understand? 'Cause dem know seh people send mi things dem never ask. Even mi bloodclaat birthday gone, mi love, how much money mi get? A 600 euro mi get. From all a mi followers, and a only fi just pan IG dat. Fi happy birthday, buy yuhself a drink, buy yuhself this, do dat, Ray and Tay. All of mi brand new. Now mi can deh pan Facebook, mi brand new phone, mi ever seh mi love. And mi birthday gift, mi get it fi dem send money come give mi fi buy it, and mi buy it. That's when dem come pan Facebook other day, mi love, because mi couldn't be happening, dem work pan di old phone. So dat dem hate mi for, dem hate mi fi di how people love mi naturally. And mi nuh put out no, mi nuh fi come live no fairy tale lifestyle pan di internet and seh, oh, this and oh, that. Mi nuh know nothing fi cuss yuh seh. So. 'Cause when dem a go pan live, yuh know, dem a go pan live, dem fi get nails done, put on makeup and hair. Mi nuh do dat a bloodclaat, mi come naturally. No, him go pan live other day without no makeup and no hair, baby. And at dat time, if yuh stay, at dat time, if yuh come pan, if yuh stay inna it. 'Cause him nuh ready. Him nuh ready none at all. Mi see mi wear one bloodclaat boot, and mi dog and mi a don't know weh di boot deh. Mi nuh wear a beer. My boot, my boot when mi Go by page, go look, 'cause mi want proof. What? Go over deh go look, yuh see, 'cause my boot mi wear to bloodclaat, my boot a sit deh, a we call it suede. My boot, mi love, a suede, mi love. My name, sister. Destiny, mi nuh know yuh name, mi nuh love. What yuh name, mi love? Mi nuh know yuh name. Just type in Destiny, see everything pop up. Anything pop up. Anything pop up, yuh click pan it, I see. Slim morning, a long time inna WhatsApp, mi gyal. Mi nah look pan she, mi nuh like dem. Mi a bad bloodclaat bwoy inna real life. Something like a so. Mi a bad bwoy inna real life, mi dem nuh run joke wid batty. When mi pass dem place, mi beat out dem bloodclaat. And if yuh want go fi police, go fi police, dem lucky. Mi a run batty joke. And mi like people scandal mi and mi nuh know dem. Mi see him fi true. Yuh know what? Yuh come see what? Yuh want see mi nuh want boot? And yuh want see di bloodclaat? Yuh want see di dress she wear wid di booty? Di dress a something yuh use and put by kitchen window or yuh window inna yuh house fi hide sun. Bumboclaat. God told me. Well, one of his angels actually. Just a killer, yuh nuh drink tea. Yuh nuh look pan di people deh, yeah. Has been chosen by God. He People deh a bloodclaat wholesale dog and retail John Crow. But every one a unu get, dem get a opportunity fi lef Jamaica, so lef it. Unu lef it fi good and lef it behind unu and lef di people dem down deh, cah why? Mi sad now fi hear seh di bwoy dem go find bloodclaat likkle Kev and murder him. Dem fi murder it, man. Yuh know, sad, yuh know, yuh nice. Dat sweet. Cause as likkle Kev dead today so, and mi hear seh she dead, and mi see proof seh she dead, mi start keep her 9 night inna di night. Mi start have candlelight and put up her picture. Mi and mi king go home inna fine bloodclaat style. Mi go buy two white dove and go let dem off inna di mountain. Yes. Mi keep a bloodclaat. Mi keep a candlelight and put up her picture dem, my love. Mi just write, "Gone, but you will ever forgotten." Yuh never deh pon yah. Dirty John dem fi dead out. But just want God gi mi di power, man. A di power mi want God gi mi deal wid it. All a kind a pickney, dem fi go kill him and gi him a gunshot and just shot him up and kill him. So dem fi torture him. Dem fi mek him feel pain and bawl fi him life. Use all pliers and pick out him fingernail. Pull up. But mi hear yuh talk so wicked bout somebody. As God. A so dem fi do him. A so dem fi do, fi torture him bawl fi him time down. And mek him bawl fi life. Yuh fi torture dem, battyman dem fi get torture, man. Put dem all inna fire fi siddung and tek dem out back, mi love. Fi put dem fi siddung deh fi one 5 minutes and tek dem out back. And dem bawl fi dem life and weep and put dem back inna di fire. Yuh see if dem a wicked. When people do wickedness, wicked people fi get wicked things. Wow. I first mi hear yuh seh dat yuh talk so bad bout somebody. Fi go away, man. When mi and him used to talk over phone, mi used to encourage man, tell him seh, "Girl, some a these things yuh fi stop do it and so leave people and dem something dem, mi love." But dem nuh waan hear dat, mi love. Who are we to assume God's priorities? The fact is, William, the angels speak to Sister Catherine, or have you no faith in such things anymore? Why? Mi whole good long time.